Республикӕйы бюджетыл хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ дзырдтой ведомствоты хсӕн къамис ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта премьер Дзанайты Барис. Бюджеты проект афойнадыл бацӕттӕ кӕныны тыххӕй регионы экономикон райрӕзты министрад скодта сӕрмагонд инвестицион программӕ. Йӕ хыгъды ис 100 мадзалӕй фылдӕр. Бахастой йӕм ахсджиаг социалон мадзӕлттӕ. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй паддзахадон программӕты ӕххуысӕй цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон уӕлдай ахсджиаг сты. Уыимӕ иумӕ раздӕр цы объектты арӕзтад райдыдта, уыдон фӕуын ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы бадзырдтӕ сӕххӕст кӕнын. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хицауады сӕрдар экономикон райрӕзты министрадӕн бабар кодта проект республикӕйы финансты министрадмӕ бадӕттын. Представить проект республиканской адресной инвестиционной программы Министерства финансов нашей республики. Но проект должен быть взвешенный, полностью проанализированный, со всеми замечаниями, которые были сказаны сегодня здесь. Еще раз прошу взвесить все и представить соответствующие документы в Минфин нашей республики. Оперативно рассмотреть проект и дать ему очень серьезную глубокую оценку.